aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Ne ise, bu vaqıt keldi, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması, biz can yürekten epiñizni selâmlayım. Ve bunınen beraber epiñizge yeriñizge yahşı-yahşı yerleşmege teklif etem, çünki bugün yayınımız devamında sizler pek eski, yürekke hoş yır ve nağmelerni eşiteceksiz. Ne içün deseñiz, bugün bizlernen beraberlikte aynı böyle yırlarnı büyük ustalıqnen icra etken, men bu sözlerden qorqmayım, halqımıznıñ eñ sevimli yırcılarıdan biri Aksana Amet Mustafa. Hoş keldiñiz, Aksana hanım, bizim studiyamızğa. Selâm aleyküm. Ve Aksana hanım bir özü degil, onen beraber kene de halqımız arasında büyük ürmet, şan-şüretni qazanğan Bizim belli ustalarımız Raif ağa, bizlernen beraberlikte Nariman ağa, Sithalil ağa ve Hayser ağa, epiñizge hoş keldiñiz bizim yayınımızğa. Ve Aksana hanım, soramağa isteyim, mına, men doğrusını aytmağa isteyim, şimdi bizge böyle beş-altı mektüp kelgendir ve episi mektüplerde bir sual, Qayerde Aksana hanum? Ne içün biz onı körmeymiz? Ne içün biz onı eşitmeymiz bir yerde? Evelleri kontsertlerde, çeşit tedbirlerde daima onı eşite edik, onıñ yırlarını diñley edik. Şimdi ne içündir biz onı eşitmeymiz? Nasıl cevap mümkün bermege, işte, bu mektüpni yazğan insanlarğa? Siz böyle ayta bilesiz, sizde mikrofon var, Aksana hanum. E. Men dekrette edim. Yarım yıldan berli Haytarma ansambline kelip çalışam. Endi çalışam. Endi demek çıqtıñız kene de Endi çalışam, yırlayım, eyi. Endi seyircilerimizde imkân olacaq sizni eşitmege, diñlemege. Ve bugün endi böyle imkândan birincisi, menimce, peyda oldı. Ve siz, demek, bugünki programmamıznı endi Raif ağanen beraberlikte, işte bizim ustalarımıznen beraberlikte azırladıñız. Mağa kerçekten de, men aslı da özüm büyük bahtlı adam dep sayam, çünki bugün qısmet oldı mına bu adamlarnen, bu ustalarnen çalışmağa. Qaytarma ansambline kelgende mağa rast keldiler bular, böyle, böyle ustalar, böyle adamlar. Em de men özüm bahtlı adam dep sayam, mına bugün qısmet olsa, bugün yırlacamız, çalacamız. E, bugün bütün seyircilerimiz episi bahtlı, çünki olar episi seyir etecek, diñleycekler. Ve bilgenime köre, birinci bizde instrumental nağmesi olacaq. Ve bu aqta Raif ağa tafsilâtlıca ayta bile. Ve elbette bu bir, işte, nağme içerisinde bir qaç ava, e, Raif ağa? E, bu şimdi men Birinciden, elbette, men sizni isteyim bu çalğıcılardan tanıştırmağa. Bu bugün öyle oldı, sayğılı teleseyirciler, bu bizim Oksana belli bir yırcımız bizni mında mına teklif etti deymi, mıtlaq yardım etiñiz dep, biz oğa mına arqa tutıp keldik. Bu bizim şimdi tolu taqımız degil, ne içün degende bizde daa klarnetçimiz bar, Eldar Ahmedov, klavişnikimiz bar. Alim Ramazanov, olar kelip olmadı. Soñ bizler endi, toqta, mıtlaq endi barayıq, bu adamnı da bir, bir, bir yardımımız tiysin dep keldik. Mıtlaq endi özümüzni mına körsetmeye dep. Şimdi biz instrumental şeklinde bir yır, yır yaptıq, instrumental şeklinde. Eki yırnı bir-birine qoştıq. Ebet, o çalğıcılarğa belli yırlar, ebette, çoq çalınmaylar bu yırlar. Birincisi, Sabanıñ saar vaqtında degen yır, ekincisi, Dar dünyamda bahtım da yoqtır degen yırlar işte. Ana, öyle. Kerçekten de, e, pek siyrek, belli, amma siyrek yañğırağan. Belli, ebet, bir siyrek çaldıralar, yırlana, ana öyle. Ve, qıymetli dostlar, işte men yayınımıznıñ başında ayttım, oñaytlıca yerleşiñiz. Endi Bizim yayınımız başlana böyle resmiy olaraq ve birinci instrumental nağmesi. etemiz, sayıq dostlar, Yırla sazım programması ve men hatırlatam, bugün yayınımıznıñ musafiri Aksana Amet Mustafa. Aksana hanım, mına kene de şu kelgen mektüplerde, men şimdi hatırlayım, bizim seyirciler yaza ediler, mına Aksana hanım büyük ustalıqnen bizim böyle lirik maqamlarnı icra ete edi, böyle ağır türkülerni. Men ise soramağa isteyim, ne içün siz ziyadece böyle yırlarnı icra etesiz? Olarğa ayrı bir munasebet barmı, ayrı bir sevgi? Men sevem bizim halq yırlarımıznı, lirika yırlarımıznı, çünki dedemden, bitalarımdan eşitkendirim. Qorantamızda babam yırlay, alam. Men sevem halq yırlarımıznı. Amma olar, belki de, bilmeyim, icracıq böyle tarafından, icracılıq tarafından eñ ağırdır o yırlar. Kim ögretti sizge olarnı icra etmege? Çünki er bir insan böyle icra etip olamaz bu yırlarnı. Evde babam da yırlay, dedem de yahşı yırlay edi, amma Haytarma ansamblge endi kelgende, bütün, ebet, çoq halq yırlarını men bilmeyim, Raif ağanen mına kelip subetleşemiz, aytam, Raif ağa, mına siz bu yırnı bilesizmi, o yırnı bilesizmi, dep, ana o soñ maña ayta, bilem bu yırnı, ögrete meni, yardım ete. Ana öyle öz variantlarımıznı onen çekip, öyle yırlaymız. Aha, Oksana hanım, siz soraysız Raif ağadan böyle ağır yırlar, ya da Raif ağa sizge teklif ete böyle yırlarnı? Ya, ola, öyle ola, Elif dedi, men dedim, yırla şunı deyim. Öyle men, bazı-bazıda men sımarlayım oğa, yırla dep. Raif ağa, siz Oksana hanımnıñ böyle, işte, seviyesini körip, Mahsus böyle yırlarnı ısmarlaysız, e? Elbette, bilesizmi, böyle adamlardan yengil çalışmağa. Çünki oña aytasıñ, o tez qaqıp ala. Böyle yap, böyle yap deysiñ oña, o, ola ebet, o vaqıt soñ kele, erişip kele, Raif ağa, ne aytasız, böyle degil, bu nasıl, nasıl yapasıñ, nasıl yapmaq kerek dep körsetem işte, ala yırlay. O, istidatlı qız. Öyle adamdan, ebet, yengil çalışmaq. Sağ oluñ, sizge büyük teşekkürler. Raif ağa da yardım ete Nariman ağanen, bütün aranjirovkalarımı asıl Nariman ağa yapa. Sitxal ağa repertuar olsun, o taraftan da aytam, Sitxal ağa nasıl deysiz, mına o yırnı yırlasam ya da bu yırnı yırlasam. Ayser ağanıñ da maña çoq yardımı bar, sağ olsunlar, sağ Ebet, olsunlar. Ridvan, men qorqmayıp aytmağa mülküm, tatarca avuzıñı toldurıp aytqan degendey, bu balalar ebet endi yüksek derece turğan çalğıcılar. Ustalar. Nariman bu Umerov bu akkordeoncı, akkordeoncı em klaviş çala, em aranjirovka yapa. Sıtqali dostum bu, bu çelentana deymiz biz oña, o da büyük, büyük bir derecede çalğıcı, olarnıñ da çalğıcılar da bileler, Hayser de mına öyle. Olardan elbette yengil çalışmağa, bu balalardan, olar yanıñda olsa, özü çalına. Bir nefes, bir nefeste Ve bar çalışamız. kimden, kimden ögrenmege, ya, Allağa Oksana? biñ çoq şükür, mına men bu ustalarnen, öyle Allam Taalâ etti, rast keldiler bu adamlar. Em de, işte, kene de öyle olıp keldi. Mına, Aksana Amet Mustafa degende, er kes birden hatırla Elif dedim, be dedim yırını. Men añlağanıma köre, şimdi o yır olacaq. Olacaq, Siz yır bu yırnı olacaq. ayrı sevginen sevesiz, e? Men bütün yırlarımnı sevem. Ve ileride daa çoq isteyim halq yırlarımıznı yırlamağa. Çünki halq yırlarımız bu mektep, deyim. Yaşayış olarda. Yaşayış olarda ve bütün ömür olarda. Çünki bizim halq, halqımız çoq ğam çekken, sürgünlik olsun ya da çekmişler. Ve yırlarda da aynı bu duyğular aks oluna. Şimdi biz diñleycemiz, qıymetli dostlar, böyle yırlardan Elif dedim, be dedim. Ay qızı da saña. Ne dedi? Aqqan da suvlar. Merekep olsun. Yazılmaz menim derdim. Aqqan da suvlar. Berekep olsun. Yazılmaz menim. Ah yetiş, babam, qabirim. Sayğılı dostlar, kerçekten de pek mündericeli, böyle yürekke yatqan bir yır yañğıradı şimdi Oksana hanımnıñ icrasında. Bilmeyim nasıl sizde, amma mende bütün yaşayış köz ögümden keçip ketti, böyle teren manalı yır. Ya, Oksana hanım, böyle yırlarnen beraberlikte mına siziñ repertuarıñızda böyle, bilmeyim, şeñ, lirik, böyle yırlar barmı asılında? Qısqa. Böyle de yırlar bar. Oynamağa mümkün olğan. Mümkün, mümkün. Amma bugün yengil avalardan olmacaq. Bugün bizde böyle episi salmaqlı yırlar azırlandı yayınımız devamında. Ve daa bir şeyni soramağa isteyim, mına, evelleri aqılımda daima siziñ yanıñızda ömür arqadaşıñız Ervin bey edi. Bu traditsiya, bu, işte, adetler bozulmadımı? Şimdi de öyle, e, Ervin bey daima siznen er yerde, doğru? Eyi, eyi. O menim yanımda er vaqıt. Çünki, çünki bilem, çoqusı adamlar içün, mına artistler içün nümüneli, nümüne bir olmaqtasız. Daima Ervin bey siziñ yanıñızda ve eger öyle de olsa, pek güzel. Men bunı aytmağa istedim. Şimdi bizde endi sevginen bağlı bir yır olacaq, añlağanıma köre, Ah demesem. Siz bu yırnı, bu yır aqqında ne aytmağa mümkün? Anda bölünmegen sevgi, odır, budır, böyle şeyler. Daa başqaca soram, ne içün bu yır siziñ repertuarıñızda? Biz seçtik bu Raif ağanen bu yırnı, bek begendik. Bu halq yırı. Siz ne, şimdi eşitersiz. Raif ağa pek begenmedi. Men, daa men qabaatım. Men dedim, men begenem, bu özümde noğayım, noğay dürküsi. Ah demesem, qatiyim. Ana, yırla dedim. Yahşı, yahşı dürkü. Garmonistskiy taraftadan özü de. Pek dülber bir yır, kerçekten de. İşte, keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, Ah demesem yırını. Ah demesem qatiyim ay, Yandım da küydim. Ah demesem qatiyim ay, Yandım da küydim. Kadayım siziñ balası, Qaydan da sevdim yar. Kadayım siziñ. Acayip dülber yır yañğıradı, qıymetli dostlar, Ah demesem Oksana hanımnıñ icrasında. Biz yayınımıznı devam etemiz. Oksana hanım, siz ayttıñız, işte mına yaqında endi işke çıqtıñız ve nasıl planlar, şimdi nelernen oğraşasız işte, Qaytarma ansamblinde? Men çalışqanım yarım yıl endi, Qaytarma ansamblinde çıqqanım. Yañı yıl kele yatır. Yañı yıl bayramlıq kontsertler olacaq, qısmet olsa. Planlarda, Böyle bir. Niyette çoq şey bar, amma er bir şey, nasıl aytayım sizge, paranen bağlı birinciden, ekinciden, er bir şey Allanıñ qolunda. Ebet, isteysiñ solnıy kontsert ya da bir disk çıqarmağa, amma er bir şey paranen bağlı. Bir yahşı bir sponsor olsa da, böyle şeylerni biz yapar edik. Mına bu ustalarnı Alla savlığını bersin, çünki bularnen mülkün o qadar şey yapmağa, o qadar halq yırlarımıznı yırlamağa, amma biz ileride qısmet olsa, mına bu şeylerni yapmağa isteymiz. Demek kene de öyle, öyle planlar Niyette bar. bar. E, niyet bar, bir sol, solo kontsert yapmağa, diskler çıqarmağa. Ebet. Biz ümüt etemiz, işte, belki seyircilerimizniñ arasından tapılar öyle insanlar da, qol tutarlar ve bu siziñ istekleriñiz, arzu-niyetleriñiz ömürge keçer. Menimce, işte, yırcı öz işinen oğraşmağa kerek, yırlamağa, ustalar çalmağa ve er bir insan öz işinen eñ yüksek seviyede oğraşsa, soñra neticeler de eñ yüksek olur. Bizde mına nevbette Bir quş edim. Bu da, añlağanıma köre, pek eski yırlardan, e, Raif ağa? Elbette, bu eski yırlardan. Em de siyrek icra etilir. Bu, e, bilesiñ, bu dürkün, ebet, daa Özbekistanda yaşağanda bile edik, ögrengen edik. No, mında biz köçip kelgende, mına 92 senesi köçip keldik, mında bu o vaqıt, 92, 96, çoq toylar İsmail beyde çaldıq. Biznen Server Mambetov o yırlay, çala edi. Anda pek çoq bu türkülerni çaldıra, çaldıra ediler, şimdi de çaldıralardır. Şimdi anda qatnamayıq biz. No, ne olsa da, anda bu türkülerni mına mında çoq-çoq çaldıra ediler bu olar. Demek, keliñiz, şimdi diñleyik bu yırnı Oksana hanımnıñ icrasında. Bir quş edim, aman, Uçar da edim avada, Yandım bir quş edim, aman, Uçar edim avada, Yandım. Attı da avcı, urdı da meni, Yandım da. da yandım, aman. Qavurdılar tavada. Attı davcı, urdı da meni. Ah, yandım da yandım, aman. Qavurdılar tavada. Çocuqlarım, aman, öksüz de qaldı yuvada yandı. Çocuqlarım, aman, öksüz de qaldı yuvada yandım. Zalım davcı attı da urdı. Yandım da yandım, aman. Yana, yana kül oldım. Zalım davcı attı da urdı. Yandım da yandım, aman. Yana, yana kül oldım. Kerçekten de, sayğılı dostlar, böyle pek acınıqlı, pek ciddiy yır Bir quş edim ve Aksana Amet Mustafanıñ icrasında biz diñledik bu acayip yırnı. Yavaş-yavaş yayınımız soñuna yetip keldi. Men ise soramağa isteyim, Aksana hanım, bilem siz tek Haytarmada degil, başqa bir yerde de faaliyet köstermektesiz şimdi, e? Men şimdi Kezlevde qaraylarnen çalışam, balaçıqlarnen. Qaraylar olar aslı da az, beş adam, ana olarnen vokalnen işte oğraşam. Siz olarnı yırlamağa ögretesiz? Yırlamağa ögretem. Olar qaray yırlarını yırlaylar? Olar qaray yırlarını yırlay. O yırlar bizim yırlarımızğa oşay, amma tikaran ritm başqa şekilde ola ya da sözleri başqaca ola. Olarnıñ tilleri tikaran türk tarafına kete. Beş bala, olarnıñ ana-babası da qaraylar, e? Yoq, yoq, yoq. Endi qarışılğan. Aha, ana-babası bereler işte, balalar öz tilini, medeniyetini unutmasın. Onda obşina, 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 olar onda keleler. Eger biz öz tilimizni saqlamasaq, öz medeniyetimizni saqlamasaq. Alla köstermesin, böyle alğa qalması mümkün. Beş bala kelecek ve ögrenecek öz yırlarını. Bu pek müşkül bir al, lâkin, lâkin, qıymetli dostlar, işte bizim qolumızda er şey ve körgeniñiz kibi, bizim medeniyetimiz asılında, şimdi öyle aytmağa mümkün, öyle işte vaqıt, biz inkişaf etmege tırışamız. Mına, sizce, biz ögge ketemiz şimdi, Oksana hanım? Şükür Alla, amma biz. Umumen alğanda, umumen. Tırışamız, tırışamız, şükür Alla, er bir şey yahşı olur. Ve mına yayınımıznıñ devamında da endi mümkün aytma unutılğan, mına yoq olğan yırlar kene de canlanalar. Siz, Raif ağa, diger insanlar barlar, olar bu yırlarğa yañı ömür bereler. Mına yayınımıznıñ soñki yırı da aynı öyle, Tarelkada yüzüm bar. Pek meraqlı adı, birinciden, ve Raif ağa böyle külüp baqa, yır özü de meraqlı, e, Raif ağa? Ebet, ebette. Bu da endi unutılğan degildir, bunı da çaldıralar, ebette. Bunı men tap Özbekistanda olğanda Nafi ağa degen çalğıcı bar edi, eski çalğıcılardan, ondan çoq şey soray edim, ondan ögrengen edim. Soñ mında keldim, kelgen soñ, öyle oldı, mında da çoq sımarlaylar. Şo bizni İsmail bey de, olar maşallah, olar pek çoq sımarlay. Seveler. E, seveler. Yani mana bizden on, Server yırlay edi. Çala edik, yırlay edik bu alan. Çalğan ola. İşte sizge büyükten-büyük teşekkürler, ustalarımızğa, ayrıca Oksana hanım sizge çoq sağ oluñız aytmağa isteymiz yayınımıznı yaraştırğanıñız içün ve ümüt etem endi siz aytıp keçken arzu-ümütleriñiz yerine keçer. Büyük kontsertler olur ve bizim yayınımızda da, Yırlar sazım programmasında da biz sıq-sıq siziñ sesiñizni eşiterik. Qıymetli dostlar, sizge de sağ oluñız aytmağa isteyim ve yayınımıznıñ soñunda endi vade etkenimiz kibi, Tarelkada yüzüm bar.